Eczane. Pharmacy. Dermanxane. Market. Market. Dikan. Kütüphane. Library. Pirtûkxane. Hastane. Hospital. Nexweşxane. Belediye. City Hall. Şaredarî. Cezaevi. Prison. Girtîgeh. Mahkeme. Court. Dadgeh. Tiyatro. Theater. Şanogeh. Okul. School. Dibistan. Terziyane. Tailor. Dirûngeh. Marangozhane. Carpenter. Postane. Post office.